Kardom, tonmarli. Pini abangke nanglitum aphan vlog nepaklang ta kali, konane adim ne kijui damji pu ta kali, mane non nanglitum aphan nepaklang abangke nanglitum aphan lamthe isi nangkethan abang lasonlo, kaphere meme aphuthak si chethan nam nang, kachethan namji, mane itum kachere nangji, lapen ako kaphere meme alam, jo lasonlo. Alam abangke non along kopiloma la itum mobile along hedi, laso mobile along kopiloma ahokpet kali ne kalang ne, sitame company pen itum aphan sorkar pen itum aphan apachere mek, laso aphuthak abang itum aphan alert nangpi-etlo, chere noi pu alam abangke, lasi kedo kedam pai lo le daji aphan lapen ako keklem kedam ason kopiloma ho, akhei lo kedam de daji aphan, lapen sorkar atum kopiloma aphrang pen advance pen nangkethan, laso apot ke choro lo. Lasi laso aphuthak abangke kopi pon ma pulote alam abangke tomon lapen arve. Lasi laso aphuthak konana si, konana district si laso tomon thepo, laso arve thepo kejangji ma, laso adim abangke adim ladak kopiloma mobile along nangkele do. Jio SIM nanglitum la Jio SIM along ke do-et tahai, nangkele atum chinipo, same nangkele le atum along ta dokok thaiji. Lasi avejo abangke kachini atum ta dolo, same kachini atum ta dolang mati di, lasi inut banghini atum kachini dokokji. Lasi laso alam abang chethan nang. Lasi konana district si puriji ma, labangke Dimasa nat ta jangpo, Dimasa dopo, Dimasa district ta arve jangpo, lapen tomon thepo, lapen ako Hojai district, Karbi Anglong district, anke Karbi Anglong ke la East West lo he. Lasi laso aphuthak abang non Guwahati kejangbomlo, arve ta thebomlo, lake nanglitum kali pulote nangtum la news along ta theklongji, lasi lason athak a-weather abangke lasonlo, ajo pone anerlo pone sitame kejanglo pulote mane ghonta kethom. Jo, lason jat la tomon dokoklo pulote siksak dakji, lasi arve lok pulote thang alam ave, arve kethelok pulote sitame penang an arve kethelok ta penang an lang inglumji. La-an kaphere meme anlo jo. Laso arve abangke, arve kejang pu ta la itum general arve jang song ke lo lake thepik, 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 thepik an laso arve ke. Lapen jongsi laso angbong si ako tomon dokok pulote kasiksak lalo. Jongsi tomon dokok pulote itum along ke emena pen chengloklo, keduk saide, hem ta mesen mesen ahem ave. Lason athak lo, lasi itum kechepajok nangji abangke itum kosonlo. Kosonlo pulote anuttin ta Arnam aphansi chiki nangpo, Arnam aphansi chohang nangpo, prathana kuri nangpo, sonlo, dhup dhuna chekaiver nangpo, Arnam amen puver nangpo. Lahailo, itum kachesik nangji abangke, alam abangke, kachesik nang pulote me lang along itum chesik un-e alam abangke jo. Lason athak lo lasi, lasi laso aphuthak abangke kopiloma arve thepo si vangji lapen tomon. Jo laso alam lo lasi ilitum chethan namret ne kethek o kali alam abangke sitame ladak neli along mobile along hedi non along SMS nangkele lok lasi neli la screen along ta pipondet po, nanglitum ladak porhi noi kali pulote la screen along ne non piponpo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang abangke lalo, lasi a-video abangke la-anvet, lasi kaphere meme chere nang pu alam lo, lasi laso kesung pen chepajoi aphan ke itum Arnam le, Arnam along le ilitum chordom nang, Arnam itum mena mena Arnam do, mena mena dhorom do, lasi laso aphuthak abangsi alam abangke chethan damlo, lasi nanglitum ta chinilo, chinilo pulote kachini atum aphan than noi, lasi un-an ke itum ta la Arnam aphan, mena mena Arnam, mena mena dhorom do, lasi neli pu-et thekthelo, adhorom amen kipu la thekthe, athema ne neli ke Arnam akam si keklem ta kali, lasi choklo, la kachini an Arnam aphan ili ta chordom nang, lasi alam abangke Arnam pen abhere ke ilitum chiki dam athai avedetpo, lasi sorkar sor abangke nangpachere meklo, non pen, lasi ghonta kethom jongsi arve kejangji pulote laso arve thepo, lasi adim abang a-district ne pamo than mati di, lake Hojai district dopo, lapen dak itum Karbi Anglong district dopo, anke pu Dimasa dopo, lasi lason ma matha ponrai na, a-video abang koson ma mane lake kemesen aphansi keklem ma, ma kopi ma latum pini abangke ne vlogs kali, lasi vlogs abangke pini paklangklelo, lasi laso aphuthak si pini abangke nangpaklangpo, alam abangke di, kachere nangpo, alam abangke lasi un-an ke ilitum chere nang, lasi laso tomon pavangvedetji aphan, lapen kepavang same la-an kepathethedetji aphan pulote lake ilitum kopiloma Arnam aphansi ilitum chokha nangkokpo, lasi Arnam pen abhere ke nangpajok thekthelo, lasi vangvedet si kemeji, ya lo ne ahin abangke vangvedet nangpo, ya lo labangsi, lasi chinidetlo, lake mo apor si nangthanpo, sitame itum kachere mek ke lalo, lasi itum aphan abangke bang sorkar abangke nangthan-etlo, mane lason son atarik abang nangthanthe, atarik abang la-an atarik nangthanthe, sitame itum dak Karbi Anglong ta puridunpo, laso atomon thepo, laso arve thepo abangke, lasi ko-an the ne, ko-an thethe ne labangke mo aporsi nangthanpo, lasi neli la-an kethek-o kali, la-an kachini-o kali, lasi choklo pini abangke mo next asin le tong nangte.